Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Юртын кезьыт, вылаз ик ву но урамысь пыртоно. Вераськон мынэ Лудорвай гуртысь эмъяськонни сярысь. Татын улӥсьёслэн осконзы одӥг: ФАП-ъёсты лэсьтонъя ӵектослы. Тодмо луизы туэ понна «Признание» элькун премиез басьтоно муртъёслэн нимъёссы. Калык эктон ӧрын вормиз Кузебай Герд нимо гимназиысь «Чебеляй» нылпи студия. 70 сюрслэсь ятыр пельнянь сиемын та ческыт сиёнлэсь нимзэ нуллӥсь фестивальын. Лыдпусэз пусйизы Россиысь рекордъёсъя книгаез радъясьёс. Шаерын кун закупкаосъя комитет кылдытэмын луоз. Со сярысь ивортэмын вал туннэ Элькун тӧролэн монополиосын нюръяськон службая управлени пумиськоназ. УФАС кун но муниципал заказъёсты чакла. Та ведомство мимала 100-лэсь ятыр эскерон-чакланъёс ортчытӥз. Соос бӧрсьы 400-лэсь ятыр административной уж ӝутэмын, 3 миллион манет тыр штраф сётэмын. Сегодня статистика показывает, что всё меньше и меньше идёт нарушений, а ведь это ваша работа. Прежде всего, ваша работа. То, что вы там, где провели торги, конкурс неправильно, как всегда, как правило, вы приходите. Ӵапак туннэ управлениез кылдытэм дырысен 25 ар тырме. Элькунлэн тӧроез ӧнерчиосты юбилейенызы ӟечкылаз но ӟеч ужамзы понна тау каремзэ вераз. УФАС-эн ортчытэм чаклан-эскеронъёс бӧрсьы бюджетэ 24 миллион манет берыктэмын вал. Спиртлэсь лэсьтэм суретъёсты вузан сярысь мораторий эшшо кык толэзьлы азьланьтэмын. Соя боярышникез, перцовкаез но мукетъёссэ суретъёсты туннэ вузаны уг ни яра. Озьы ке но, та мораторий чик уг дугдыты Ижкарысь, Можгаысь но Сарапулысь уж бергатӥсьёсты. Татын та ӟенеликъёс азьвыл сямен ик калыклы вузасько, ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Но соин ӵош пайдаез та могӟетлэн шӧдӥськиз ик. Россиын выль ар уе, кылсярысь, та спирт суретъёсын сэрен шугадӟонъёс 65 процентлы кулэсмизы. Нош кык толэзез басьтоно ке, 33 процентлы ичигес луизы. Куке но амбулатория, бӧрысь стационар, нош табере эмпункт. Вутэк, сое урамысь пыртоно луэ. Эшшо туж кезьыт. Вераськон мынэ Дэри ёросысь Лудорвай гуртысь эмъяськонни сярысь. Татын улӥсьёс фельдшер-акушер пунктъёс лэсьтонъя ӵектослы туж оско. Туэ 30-лэсь трос ФАП-ъёс ӝутыны чакламын. Оскон вань, выль эмъяськонни Лудорвайын но лэсьтозы. Дэри ёросысь Лудорвай гуртлы синмаськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Нырысь ик элькунмылэн шоркарезлы матэ интыяськеменыз. Соин ик паймонэз ӧвӧл, гурт паськыта, котыр бусыосы выль коркаос ӝутӥсько, калыклэн лыдыз ялан будэ. Выль юртъеръёс вӧзын пурысь адӟиське гуртысь медпунктлэн 50-тӥ аръёсы лэсьтэм юртэз. Вуж больница кылемын та. Куке но амбулатория, стационар вылэм татын. И вот со кылем амбулаториын ми ужаськом. Соин туж вуж ини, сюй но куашка, в общем, кезьыт но, кезьытэн туж луэ. Вумы но ӧвӧл. Вумы ӧвӧл, канализациямы ӧвӧл, санитарке ву нуллэ колонкаысь, и соин ик малпаськом, туж умой луоз выль пуктӥзы ке. Капиталина Романова Лудорвайын 30 ар пала ужа ини. Солэн эскероно-чаклано муртъёсыз 1200-лэсь ятыр, уноез соос пӧлысь нылпиос. Арлы быдэ вож нуныос трос вордӥсько. Туж возьмаськом. Мон малпасько, даже калыкъёс мынэсьтым больше, этот, юнгес возьмало дыр, соос весь пересьёс но лыкто, весь шуало: ку пуктозы ни, ку пуктозы ни, весь шуо. Туэ лудорвайёслэн малпанзы быдэсмыны быгатоз. Дэри ёросын 46 ФАП-ъёс. Туэ куиньзэ выльдыны чакламын. 20-тӥ арозь милям гожъямын ини, кыӵе пуктыломы фельдшерско-акушерский пунктъёс. Соин ик тани туэ куинь пуктӥм ке, со туж умой луоз. Лудорвае пуктомы, Банное пуктомы и пуктомы Ленино гуртэ. Миым шаерамы 20-лэсь ятыр ФАП-ъёс лэсьтэмын ке вал, одӥгез Дэри ёросын. Туэ отын тросгес ужъёс чакламын. Нош улон возьматӥз: выль ФАП гурт понна — со зэмос выльдӥськон. Нош калык понна — вылӥ ӟечлыкен эмъюрттэт. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Коркаосын кезьыт ке, ӧвӧл ке шуныт яке кезьыт ву, ивортоно угсэ. Соосты тодыны луоз коммунальной юрттэт сётонъя службалэн сайтысьтыз. Татысь телефонъёс шутэтскон нуналъёстэк уен-нуналэн ужало. Ортчем арня ӵоже кезьытъёслы луыса коммунальной юрттэт сётонъя служба тужгес ӝог лэсьтоно ужъёсты гинэ быдэсъяз. Озьы шуныт сётӥсь гумыос вылын 54 пасяськон учыръёс тупатэмын вал. Туннэ тямыс объектъёсын ужъёс мыно. Удмуртиысь водительёс адӟем уг каро пешеходъёсты. «Россия» газет рейтинг кылдытӥз вождэс эн вай. Озьы шараямын пыдын ветлӥсьёсын герӟаськем штрафъёсын тужгес узыр улосъёс. Удмуртия укмысэтӥ интыын, нырысетӥ интыосын Крым, Астрахань, Кемерово. Озьы ик пусъемын вал тужгес но гань-гань сямо водительёсын улосъёс, со Тула, Кабардино-Балкария но Воронеж. Но та кылдытэм рейтингъя янгышъёс но луыны быгато, пусъё ӧнерчиос. Соос герӟаськемын ГИБДД-ысь инспекторъёслэн пӧртэм улосъёсын пӧртэм сямен ужаменызы. Кытын ке ляб, кытын ке чурыт. Туэ тудву бадӟым шугъяськонъёс вайыны быгатоз, верало МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управленияз. Тулыспал толэзьлэн кутсконаз ик лымы ог кык поллы тросгес усемын вал, нош азьпалан вуо на буранъёс. Шуак шуныт кариськиз ке, шуръёс ӧръёсысьтызы потыны, тыметъёс кыриськыны быгатозы. Шуэрес учыръёсъя министерствоысь ӧнерчиослэн чакламъёссыя, туэ 1979-тӥ аре кылдэм югдуре вуыны быгатом. Соку Ижкар быдэсак тудвуэн басьтэмын вал. Шуэрес учырез алон вылысь спасательёс бадӟым тыметъёсысь вуэз али ик ичиен-ичиен лэзьяны кутскизы ни. Нош гурт возёсъя ведомствоын трос лымы усемлэсь умойзэ но адӟо. Мимала пӧсь но кӧс улэмен улӥ муысь шуръёс куасьмон югдуре вуизы вал. Нош туэ тудву соосты тырмытыны кулэ, музъемлы кулэ луись мускыт сётыны. Куазь туэ но зоръёстэк возиськиз ке, будосъёс люкаськем лымылы луыса кӧссэс капчиенгес ортчозы. Сӥзьыл вал отын, потому что нижний слой музъем ведь но, отын продуктивный влагаез ичигес вал, ичи вал ведь но. А тӥни со туннэлы туж со умой луоз. Тулыс луиз ке, тӥни со кышак тӥни та ву кошкоз нижние слоя, мар-а, музъеме. Шаерамы та дырлы 77 процент ӟечлыко ю кидыс дасямын. Мимала та вакытэн ӵошатыса, со тросгес. Кылем арын 65 процент сяна ӧй вал. Усто ужало Вавож ёросысь гурт возёсъёс. Соослэн али ик ини 98 процентэз кидыссы кондиционной. Нош тулыс кысык вакытозь ӟеч ю-тысь дасяны дыр вань на, оско ӧнерчиос. Нош та вакытэ возёсъёслэн кидыс дасян ужзы куспетӥ луиз. Туэ лымы трос, кеносъёсы пырыны уг луы. Со сяна, тол кезьыт возиськиз. Тулыс вуоз, шуныт луоз, лымы но быроз ини, собере вот хозяйствоослэн складазы пыремзы но луоз ини, и соос отын быгатозы ини эшшо ӟечлыксэ дасяны на. Обычно тани соос дасян кутско, зол дасян кутско ни апреле. Куазь шуныт луэ ни, складъёсазы пырыны быгато соос, и техниказы но умой ужаны кутске ни. Складъёсын шуныт луэ. Спорт сярысь азьланьтом. Галина Кулаковалэсь нимзэ нуллӥсь спортогъетын «Лыжня России» ӵошатсконъёс ортчизы. Вожвылъяськонэ пыриськизы 600 котыр Ижын улӥсьёс. Пӧлазы ӧжыт ӧй вал тодмо спортсменъёс но. Шумпотыса вераны кулэ, ӵошатсконъёсы пыриське, шуом, асьмелэн тодмо спортсменмы Гловацких Константин, Лилия Васильева вал, шуом, триумфатор Алматинской универсиадаысь, кудаз со басьтӥз куинь зарни медаль. Со усьтонын, праздникез усьтонын вал, Кирилл Вичужанин вал. Ну, со сяна, шуом, пыриськоз на та ӵошатсконъёсы Роман Тарасов, шуом, шумпотыса. Егитъёс, мӧйыос, шуом, пыриськизы празднике. Соин ик малпасько, та праздникмы асьмелэн азьланьскоз. Куасэн бызьылӥсьёс, шуом, тросгес луоз. «Лыжня России» спорт праздник шаерамы 2004-тӥ арысен ортче. Арысь аре со тросгес но тросгес спортэн эшъяськись калыкез люка. Татын уг учко арлыдэз. Туэ, кылсярысь, Галина Кулаковалэсь нимзэ нуллӥсь огъетын ӵошатскиз арес но укмыс толэзьем нылаш но. Со валамон сузэреныз но анай-атаеныз ӵош куас сюрес вылэ потӥз. Нош оглом шаерез басьтоно ке, «Лыжня России» ӵошатсконэ 8000 котыр спортсменъёс потӥзы. Нош мукетаз ческыт вожвылъяськонын рекорд пуктэмын. Ортчем шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь шор площадьын 6 час куспын 70 сюрслэсь ятыр пельнянь сиизы. Фестивальын лыдпусъёсты чакласа возизы Россиысь рекордъёсъя книгаез радъясьёс. Ческыт сиськыны яратӥсьёс шор площаде быдэс шаерысь вуизы. Кин ке дунтэк но ческыт пельнянь понна, мукетъёсыз ёросысьтызы огазеям командае люкаськыса спорт шудонъёсы пыриськизы. Кызьы этапъёсмес бызьылыса быдтом. Собере пельнянь сиёды ни. Собере пельнянь сиём. Пока дыр ӧвӧл на. бызьылоно этапъёсты. Малпасько вал, татын дунтэк пельнянь сиё шуса, но малы ке али ӧй шедьты сыӵе интызэ, но оскисько, шедёз ай дыр кытысь ке но, куинь пельнянь ке но сиыны быгато туннэ. Ческыт шулдыръяськонэ котькуд мылкыд карись пыриськиз. Кин ке пельнянь кутыны дышетскиз, кин ке та ужез дырлы лэсьтӥз яке спорт ӵошатсконъёсы пыриськизы. Тросэз ужъюртъёс но фестивале пыриськизы, ужрадлы удмурт шӧм пыӵатыны тыршизы. Кузебай Герд нимо гимназилэсь ми площадка усьтӥм, отын мастер-классъёс ортчо. Кыӵе, маин? Ну, пӧртэм отын, удмурт шудонъёс но отын, собере мар отын, фетрлэсь но вурисько, италмас сяська но лэсьто, оло мар но вань. Фестивальлэсь палэнэ ӧз кыле творческой адямиос но. Пельняньлы сӥзем трос кылбуръёс, кырӟанъёс, такмакъёс чузъяськизы. Пельняньмес, пельняньмес сиёмы, быдэс дуннеез шулдыртомы. Калыкез шулдыртон бадӟым инты басьтэ пельняньлы сӥзем фестивальын, пусъё радъясьёс. Но валтӥсез ужпум кык ар талэсь азьло кадь ик кылемын, воштӥськемын ӧвӧл. Быгатӥськом но турттӥськом возьматыны быдэс дуннелы, возьматыны удмурт калыклэн чеберез мар со сыӵе, кыӵе асьме чебер кылмы, кыӵе асьме мур но чебер сямъёсмы. Соин ик та фестивалез ми ортчытӥськом. Таин туэ понна пельняньлы сӥзем фестиваль йылпумъяськиз. Со кыстӥськиз 11 нунал. Чакламъёсъя, 30 сюрс адями 47 сюрс пельнянь сииз. Соос пӧлын пӧртэм федерал телеканалъёсысь, интернет-изданиосысь но газетъёсысь журналистъёс. Соин но вераны луэ, пельняньлэн дорез удмурт шаер сярысь быдэс дунне тодӥз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лулчеберет удысысь ужасьёс калык творчествоез азинтонын тыршемзы понна удмурт кивалтэтлэсь «Признание» премизэ басьтозы. Премия 2007-тӥ арысен сётъяське вить номинациосъя: калык эктон, калык крезьгур, калык кырӟан, сяме пырем калык лулчеберет но чеберлыко киужъёсъя усточи. Калык эктон ӧрын туэ вормиз Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь калык эктонъя «Чебеляй» нылпи студилэн кивалтӥсез Наталья Чиркова. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дробью. Наталья Чирковалэн котькуд нуналыз Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназилэн эктонъя залаз ортче. Нылпиос гинэ вошъясько. Ансамбле трос пиналъёс ветло, пичиосыз но, бадӟымъёсыз но, удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс дышето-быдэсто. Яратӥсько татчы ветлыны, малы ке шуоно, мон яратӥсько эктыны но сцена вылын вырыны. Туж кельше Наталья Николаевна. Мукет каръёстӥ нуллэ, но со туж тунсыко адями. Со котькуд валэктон сётоз но ӟыгыртоз. Эшъёсы кельше, эктыны кельше, сцена вылын эктыны, но мукет интыосы ветлыны. «Чебеляй» мынам кыкетӥ семьяе, мон татын котькинлы юртто, но мыным юрттэт сётозы, валалозы. «Чебеляй» кылдӥз 16 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Кылем арын юбилейзэс сӥё-дано пусйизы бадӟым концертэн. Та дыр ӵоже трос вал вормонъёс Удмуртиын, Россиысь пӧртэм каръёсын но кунгож сьӧрын концертъёс. Нош ансамбльлэн азинсконъёсыз, вормонъёсыз — со пиналъёсын огкылысь улонлэн, коллективын кылдытэм мылкыдлэн емышъёсыз. Я даже не могу назвать себя как бы учителем, потому что я не могу, мне кажется, я не учитель, я вот, я всё-таки хореограф, да, и когда вот такие отношения складываются с детьми, с родителями детей, и вот мы вместе, и потом какие-то победы, и добиваемся чего-то, и вот тот же юбилейный концерт, который прошёл, просто вот не ожидала, что будет так великолепно, а получился великолепный, и вот здорово. Тогда вот ради таких моментов стоит жить. Вераны кулэ, «Чебеляй» студия пыр потэм пиналъёс гимназиез йылпумъяса но ог-огзэс уг ышто. Коллективын кылдытэм эшъяськон пыраклы кыле. У нас новоселья проходят вместе, свадьбы мы отмечаем вместе, вот вместе, вот семья. Я очень ими горжусь, очень их люблю, и это вот они начали, «Чебеляй», я с ними начала. Вот судьба свела вот педагога и детей, и вот до сих пор. «Признание» премилэсь лауреатъёссэ сӥё-дано пусъёзы южтолэзь пумын, культура удысын ужасьёслэн ӧнер нуналазы. Нош собере улон азьланьтӥськоз огдышем ӧръя. Удмуртиын кӧня ке концертъёс, собере Карелиын, нош сӥзьыл «Чебеляйёсты» Эстониын но Швейцариын витё. Анастасия Тутаева, Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Огдышем дыре. Ӟеч луэ.